think you have the Fiesta. Yeah, but James took it. I want the Fiesta. Dad, can you carry this? I want to get it. ມັນຫຼາຍ ໄດ້ໝົດຂອງຝາກ. I want the Pooh Pad. ບັນຍາກາດເລີຍ. Yeah, we can go that way. I don't see any. There's merchandise like right down. Merchandise right there. Yeah, but that's really... Wait, I take the video, John, it's so cute. 3 minutes. It looks like Oreo. 10 minutes? No, no. 2 minutes, 2 minutes. It was like Gloves. So cool. That's the most balloons I ever seen in, like, all the years I've been here. ແຕ່ວ່າລູກຂອງຝາກ ໂອ້ ຫຼາກຫຼາຍ. ຫຼາຍອີ່ຫຼີນະ ໂອ້ຍ ໂອ້ຍ ມືບໍ່ໄຫວ ນັບບໍ່ໄຫວ ສຸດຍອດເລີຍ ອະລັງການງານສ້າງ ຫຼາຍແທ້ຫຼາຍວ່າ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຜູ້ໃດມີໂອກາດກໍມາທ່ຽວເດີ ດຽວອີກ 5 ມື້ຊິຈົບແລ້ວງານທີ່ນີ້ 5 ມື້ ຜູ້ໃດມີໂອກາດກໍມາທ່ຽວ ຍັງທັນຢູ່ນີ້. Go, let's go shopping.